Orang licin tapi jatuh celentang. Jadi maksud dan tujuan diri sampai pokoknya yang jelas saya pengen ketemu mamang saya. Lewat kiri dijaga kiri, lewat kanan dijaga kanan. Bagaimana kalau saya memaksa? Maksa diri sampean bakal ditangkap pada dewa. Coba-coba tangkap, nggak coba. Ya, pakai maksa sih deh. Tangkap kita ceburkan di kawasan dari muka. Dewa, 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 dewa. Kumpul kamu liung buat bentang silawa. Angkat dewa. Sayang disayang wajah bawah mundur pada silakan. Segala. Malu amat tewak kuduk-kuduk keleh tibang lawan si Udel man. Iya. Apa kata dunia? Apa kata dunia? Aku punya ajian angin topan. Jangan lagi sifatnya tibang sidawala gunung di tiap pada diri aku kuat mau. Mau dibuang ini si bangsat dawala pada Batara Bayu. Ayo maju dawala maju. Tibang otek doang mah. Coba kerja panjangan kali ya. Padahal mah bukan tibang otek kudu utuh latih. Belum juga begini. Diibaratkan orang dagang mah kalau tibang bawa modal sedikit memual berani kita dagang kekayangan mah. Padahal mah di kayangan teh gudang ilmu. Disebutnya juga bukan tibang gudang ilmu, kayangan mah disebut juga sorga maniloka. Kalau kata si Saman teh yang namanya sorga mah asal ngesor ge lega. Coba kagak dikasih ngesor lah kagak pulas tidurnya, sama emosi gampang. Ngesor apa? Yang namanya sorga mah pusat keindahan, pusat kenikmatan, pusat kebahagiaan. Makanya orang pengen masuk sorga teh nggak gampang, kudu rajin ibadahnya, kudu amal baik yang lebih banyak. Ayah dewa bagusnya memamang saya suruh keluar, saya bang pengen ketemu mamang, saya pengen kebijaksanaan rames di Batara Guru. Dawala langsung masuk ke istana Kayangan, dijaga pada Batara Yamadipati. Bagusnya kita musyawarah aja dulu deh. SMN yang namanya tetamu musyawarahnya emang yang saya lagi harapin dah, buat apaan kita ribut ribut menggada artinya. Dewa kembali dulu deh. Kemari dulu deh, mari. Jadi kata kamu kare bingung kenapa kamu berbingung.